Saluri e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ite noas oe in diri cenàbura doixi de su mesi de ladàmini. Sa chistioni Aias torrat a apampai sa cuntierra intre is traballadoris Aias e sa sienda in Casteddu, aici cumenti me in su Sulcis sa chistioni est sempri sa matessi, is stipendius non pagaus e is sindacaus torrant a tzerriai s'istadu de avolotu finas a propassai su barrancu. Is traballadoris ant a sighiri su cuntratu chene arregalai nudda de prus de su chi ddoi est scritu. Cumenti imperai veturas insoru. Su dinai chi a pustis de is ùrtimas bètias ant arriciu is traballadoris est sa metadi de su stipèndiu de su mesi de làmparas, chi est lòmpiu sceti custu mesi invatu. Mancat s'atra medadi. Su totus de trìulas, austu e cabudanni duusmilladexiotu. In s'interis s'Aias at mòviu unu recursu contras de s'ATS po su scuncordamentu de sa cunventzioni e is sindacaus preguntant un'atòbiu cun s'assessorau a sa sanidadi. A pustis de su tempus malu, su ballànciu de is dannus, sa Giunta regionali est po ponni s'istadu de apretu a pustis de un'atòbiu cuncordau in Villa Devoto cun s'assessora a s'Ambiente cun dèlega a sa Protetzioni Civili Donatella Spano chi at averau is logus curpius de sa fùria de s'àcua. Una fèmina, Tamara Macariu, est morta trasinara dae is undaras, su corpu chene vida dd'ant agatau oru a sa foxi de unu canali de Assèmini e no ddoi funt ancora noas de su pastori de Castiadas spèrdiu. In s'interis, sitanta personis funt isfolladas dae is domus insoru, trasinaras dae s'àcua e dae su ludu, immoi agatant amparu me in is albergus o anche is parentis. S'allerta at smenguau dae arrùbia a colori aràngiu e oi in dì est allerta ordinària de colori grogu. Aturant serraras is iscolas in Casteddu po allebiai su tràficu a manera de istreviai is strobus e is traballus de aconciamentu. Funt arrutus trexentecincuantetres millìmetrus de àcua in doixi oras, Tre bortas sa mèdia de sa stasoni. Chèscias de su mundu de sa polìtica, Emiliano Deiana aprofitat po incurpai su guvernu a pitzus de sa chistioni de is signalatzionis a pitzus de is istradas e de is istruturas po su trastìgiu. Trassera aciapara, sa Guàrdia de Finantza de Igrèsias at serrau is inchistas a pitzus de una fèmina de citadinantza argentina chi at arriciu assegnus socialis a sfrosu po cincu annus. Is assegnus fiant distinaus a citadinus istràngius chi bivint in s'Istadu italianu po una suma de cincantunu milla eurus. Is finantzeris ant averau su contu currenti de sa fèmina, acrarendi chi sa fèmina si nde fiat stesiada dae sa Sardigna po unu tempus prus longu de su chi permitit sa lei po custus agiudus e dd'at fatu chene avisai a s'Inps chi at sighiu a bogai sa pilla. Aici sa fèmina at incungiau assignus socialis po una suma de cincantunu milla duxentucincantunu eurus. Est stètia denunciara po percezione indebita ai danni dello Stato. Su dinari ddi dd'ant imbargau. Sa boxi de su bentu e de su mari, Dex'annus a oi nosi lassaiat Marisa Sannia, cantadora de Igrèsias, una intre is mellus boxis de Sardigna, chi at ampuau e poderau artu, prus che totu is ùrtimus traballus, s'interessu po sa lìngua e sa terra sua. S'Assòciu de is Sardus in Tuscana at aparixau unu spetàculu dedicau a s'artista, si narat Cun passu lèbiu, Marisa Sannia, sa mùsica, sa boxi, sa poesia. E s'at a fai su cuindixi de ladàmini a che su teatru La Compagnia di Firenze est su frutu de unu traballu de circa de duas apassionaus e de su chitarrista de Marisa, Marco Piras, chi at istèrriu is arrangiamentus me in is ùrtimus traballus de Sannia, Sa boxi de su bentu e de su mari. Eventus in giru, sighit s'arressigna cinematogràfica carboniesa a su Carbonia Film Festival a incuru de sa Sociedadi Umanitària e sa Cineteca Sarda. Oi lompit a sa de cuatru diris e bieus ita ddoi est a programma po custu merì. A is cuatru oras de merì, po su cuncursu internatzionali de is pellìculas crutzas, ant a ponni Welcome to Sodom. A is ses oras de merì, a che su Cineteatru Centrali etotu, De Cendres et de Braise. S'atòbiu cun su regista a sighiri. A is dixiannoi e trinta aperitivu cun DJ set e a is noi oras un'atra pellìcula crutza, Risorse umane de Laurent Cantet, chi in serradura at a atobiai is castiantis. Noas acabat aici, gràtzias po ai sighiu su Gazetinu Sardu in sardu de Canali Coranta, chi boleis si torraus a intendi sempri innoi. Ariosu.